ni mu Kabondo, ni kw'ibarabara bita riri ku mutima, hafi y'aho bita Zion Beach, hafi kandi y'ikiyaga Tanganyika. Abamubona n'abafundi bariko bubaka bagerageza gukingira impome z'ishengero El Shaddai risanzwe ryubatswe muri ico kibanza. Iryo ngo ribangamiwe n'amazi ava mu mihana agaheza agahura n'ayava mu kiyaga Tanganyika mu gihe ruba rwuzuye nk'uko rumaze iminsi rubigira. Naho amazi y'ikiyaga Tanganyika yagabanutse muri kino kibanza, amazi aguma ari menshi kuko atagira inzira acamwo nk'uko bivugwa na Pasteur Zabron Shimirimana w'ishengero El Shaddai. Kabondo West avenir iri ku mutima, asanzwe hari ikibazo kimaze imyaka irenga 2 cyatangiye neza mu kwezi kwa kane umwaka wa 2020. Ikibazo cy'amazi, ariko amazi saya Tanganyika nk'uko benshi bavyibaza, n'amazi y'imvura asanzwe ava hejuru mu misozi kamanukana muri quartier ya Kabondo, kandi asanzwe afise inzira asanzwe yarategekanirijwe, ni kuvuga kanivo isanzwe yegeranya amazi hama ikayashikana mu Tanganyika. Rero iyo nzira yayo yarugawe n'ababanyi bacu bo hepfo, hama iyo nzira barayizibira, bica bituma ku ruhande rwacu amazi ashitsi wacu atagishobora kuronka harengana. Ibarabara carononekara kuko mubibona, inyubako zacu zirategwa ku rugero rudasanzwe. Naco tutakoze, twarasavye inzego zibijejwe ko zogira ico zikoze, abajeje intwaro baraza kubiraba, ariko barafata n'ingingo z'uko hokugururwa, ariko abugaye ntaco bigeze bakora. Ivyo rero bikaba bimaze imyaka 2.5, bikaba biri uko tukaba tugeze mu kwezi kw'icenda tubona imvura igira isubira ikoroke. Ikibazo kiri cya kindi, turiko turagerageza ko tubona atacigeze gikorwa, turabe yuko tushobora gukora ibikorwa bisanzwe bibayabaye iyo tuma dushobora gushika imbere, kuko nkaha duhagaze irembo turamaze imyaka irenga 2 tutakirikoresha kuko ryari mu mazi. Duhejeje kuduza amaportail, duhejeje kuduza isi, urugero rw'isi mubona duhagaze kugira ngo dushobore kwinjira, kugira ngo kandi n'izi mpome zacu zimaze imyaka 2 ziriko zirereta mu mazi turabe ko zitogwa hasi, kuko mazi muri transwingene bigenda ahanini nico turiko turakora. Ibarabara naryo muri mugambi muto, ibarabara hari inzego zijejwe iby'ibarabara, kandi kukaba nkako nukuvuga ahubwo si twebwe gusa twatewe n'aya mazi. Ikibazo cy'amazi gishateye twebwe gusa, ubwa mbere ni leta, kuko ibarabara ni rya leta. Abugaye iyo canalisation bateye leta, infrastructure publique, hanyuma na twebwe rero tukaca dusangira ikibazo niyo leta, kuko mbere burya nibaza ko abambere bari bakwiye gufata iya mbere mu gutabaza yari leta nyene. Sinzi nako leta mu muganda, ariko na leta ngira ntinatabaza kuko yoyo bifata ingingo. Riri barabara dusaba yuko leta ifata ingingo igakorwa kugira ngo ribandanye iri barabara sijya El Shaddai, barabara sijya Zion Beach, sijya Safari Gate, sijya Bumerek, niko mvuga ababanyi dusanzwe turi kumwe muri barabara twese dukoresha. niba basaba guterera kugira ngo risubire mu cyose. Ibarabara nkuko mpejeje kuvuga ni rya twese. Muri ico gihe ikibazo cya mbere kimaze kuva mu nzira, ikibazo kijanye n'iby'amazi, cyasigara hafatwa ingingo zibereye, indatoterera indatoshirikira kandi ni neza ya twese. Diomede Mujojoma, umukuru w'ishirahamwe Ensemble pour la protection de l'environnement, aratanga ibituma ikiyaga Tanganyika kigumuka rimwe na rimwe kikarenga imbibe zaco, mbere akanashikiriza n'ivyokorwa kugira ngo ico kiyaga gitekereze ntikize kirarenga mu mihana. Bimwe mu bituma ikiyaga kumbure cigenza uko kigize imisi kiriko kirigenza, harimo kumbure ivyo tuza turagisukamo, ivyo tugisukamo, hanyuma bikaduga, amazi nayo agaheza akaduga, akaheza akarenga imbibe z'ico kiyaga. Yego ahandi naho
kumbure bikavana nico no kwita comportement y'intuze y'ikiyaga yonyene ubwayo bivanye n'ikirere uko kiriko kirigenza kuko nkuko twagiye turabibona turavyumva ntibwabaye bwa mbere ikiyaga kiduga rero kirafise igihe kiza kiradugirako rero naco kirashobora gutuma vyatumye muri iyi myaka 3 iheze nkuko warubivuze ikiyaga kiza kiraduga mu vyokorwa kugira ngo ikiyaga ntikibandanye kigeramirwa uko twavuze ivyo kuduga amazi gusa mugabo ivyo sivyo vyonyene bigeramiye ikiyaga hari n'ibindi vyinshi bivanye ingene abantu twebwe twifata ibikorwa dukora biheza bikaza bigahungabanya bikageramira ikiyaga cacu ikiyaga Tanganyika ugasanga n'ivyo twari twiteze kuri ico kiyaga ntituriko turabironka kubera ivyo twagiye turagikoreramwo harimo ivyo bicafu tuza turatayo hariyo amantuzeye bajya bategura amavuta y'ibigazi bagana amavuta y'ibigazi ugasanga bijya iminyemwe n'ibiki byose bahenurira mu kiyaga ca Tanganyika hari bijya binuzeye bijya bi plastique bijya by'amazi urabona yuko amaji amantuza amakinju n'ibiki byose bijya byose ugiye ku nkombe y'ikiyaga Tanganyika byose ubisanga ariho biri kandi n'indani mu kiyaga ntawe uzi yuko bitajayo kandi birajayo nyene bikaza konona amazi n'ayandi mazi y'imvura ashunguruka canke ava mu ntuza amazi ava mu mpangu z'abantu byose bigashunguruka bija mu kiyaga ca Tanganyika bija konona ikiyaga ca Tanganyika hari n'amahinguriro atari make nayo nyene arekuriramwo imicafu ugasanga yose agiye konona ikiyaga ca Tanganyika ku buryo amazi yononekara muzokumva muri Regideso yuko ubu amazi bayarondera kure amazi tunywa bagenda ibirometero n'ibirometero kugira ngo bashikire aho bashobora kuyatora ameze neza sino aha ku nkombe hose amazi aracafuye namwe muri ko muratembera muravyibonera ego muti none rero hokogwa iki icokogwa icambere na mbere nuko nari mpejeje kuvuga inkukura ishungurukana imicafu yose yitwara mu kiyaga Tanganyika nuko abajejwe intwaro boshiraho amategeko atuma izi ntuzeye iyi mitumba ihanamiye ikiyaga ca Tanganyika yambara ikambara bakayiterako ivyatsi bakayiterako ibiti ikambara kugira ngo ya nkukura igabanuke ico ni cambere hanyuma bakaraba neza na neza yuko ivyo biriko birakurikizwa hanyuma ari co nkunda kuvuga imiryango yo ngaha mu gisagara ca Bujumbura cane mvugire ngaha mu gisagara ca Bujumbura n'ahandi hose hari ibisagara biri ku nkengera y'ikiyaga ca Tanganyika bakaraba yuko bijya bita les eaux ménagères les ordures ménagères bitariko bitabwa mu kiyaga ca Tanganyika aho rero umuntu ubwiwe twebwe murazi yuko abantu twikunda umuntu ubwiwe byo hava bimugora gushikako aho haca haza igikorwa c'intwaro ko baza bakabiraba neza yuko umuntu wese imicafu yiwe yayitunganije neza atari kwayitwara ayita ahariho hose nkukura ihavi yihitana icibiruhukiriza mu kiyaga ca Tanganyika ikindi naco nuko zijya metero 150 basaba ku ntuze ku kiyaga ca uvuye ku mazi uja ku nkombe yuko zikwirikizwa kugira ngo ukonona ikiyaga ntibibandanye biba